tengok tu, ah. Bibik den ngeri wajahnyo, lebih garang ya kan? Daripado den. Eh, asisten ko ngeri ko. Ko, aden salah pilih asisten den patang. Nah. Nah. Kan? Mak rabo merabo. Ngeri tampek minum, ah. Iyo. Weh, nak den ambiak. Ah, iko. Ko tas, tas den. Ah, latak situ. Ko speaker. Jan nan campakan. Lah. Latak balakang. Kecek ni pembantu. Pak! Pipi ang, weh. Eh, angin ya? Kadang den panjang, den rokok den tu, ah. Ah, lagu rumpi. Bukan den yang isok. Bang, inyo. Baa caro. Asisten ngeri, Bang. Ha. Lebih garang den, inyo daripado den, Bang. Ha. Waang deh. Minum lah den sadioan. Duo. Alah ado buek apo-apo. Bilo lah gajian ko, heran den lah. 10 tahun nan tibo rumah den tak ado ambo tu. Itulah, baa caro, Bang. Gaji, alun ka gaji bos lai.